Erfalatsernerit, qungujulanerit, nuannaarneq pilluarnerlu amerlasuujusugut tamanna misigissagunarsivarput inuiatummi ullorsiorpugut. Assuartullu aamma nuna tamakkerlugu takussaasagunarsipput. Maanilu uagut assuarpallaanngilagut Nuuk unerisimavallaarnani qiianartorsuummat. Tassa ullumikkut 37-issaat inuiattut ullorsiorpugut. Tamatta tamaavitta inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi ullaajoqimmalli iterluarsimagisitoq. Nuunup oqareerneratut maani Nuummi sila unerisimavoq qiianakujullunilu. Ullaaq manna tassa qulingiluat tungaanut aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluaritsi tamaavissilu inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Ullaaq manna aallakaatitsinissarput ima isikkoqarpoq, ilanngutassiaqartassaagut, maani pisunik malinnaasaagut, arfineq-pingasunut puiseqqaaniunneq aallartissaaq, ippassarlu kingusissukkut aamma oqaatigineqarpoq nunarsuarmi paggannerit annersaat maani arfineq-pingasunut ingerlanneqassasut. Oqaatigereerpara ilanngutassianik aamma takusaqartassaagut erinarsortunik malinnaalluta. Ukiut tamaasa KNR aallakaatitsisarpugut, kisiat ukioq manna allaanerulaartumik aallakaatitsissaagut, qanormaa Anne Marie? Tassa sungiusimavarput inuiattut ullorsiornitsinni borgmesteri ataaseq oqalugiartoq takutittarlugu. Ukioq mannali borgmesterit tamaasa nuna tamakkerlugu peqataatinnissaat tassa pingaartillugu aalajangersimavarput. Taassuma saniatigut aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqaaseqartikkumaarparput. Oqaatigaara ilanngutassianik takusaqartassaagut ukioq mannalu inuiattut ullorsiorneq 37-issaat ingerlanneqarpoq. Oqaluttuassartaamita inuiattut ullorsiortarnitta qanoq ippa? Tamanna paasiniaavigaarput, ilanngutassiamilu uani takussavarput. Inuiattut ullorsiorneq eqqaaneqaraangat qilaatersornerit. Puiserngorniunneq. Kalattut qitinneq. Allarpassuillu eqqaanngitsoorneqarsinnaasanngillat. Ukiut 37 matuma siorna inuiattut ullorsiorngaarpugut. Ullumi juunip 21-anni 1985 inuiattut ullorsiortarfissarput siullerpaamik nalliussivarput. Inuiattut ulloqarnerpulli una sumiit aallaaveqartoq? Tamakkua ukiut pisut pissanganartorujussuupput, sorpassuarnik nutaanik pilersiortartitsisoqarpoq, namminersuleqqammivugut. En, der var på trapperne. Aqqaluk Lynge 80-ikkunni inuiattut ulloqalernissarput suleqataaffigaa. 1985-imilu inuiattut ullorsioqqaaratta naalakkersuisuulluni. Ejendomsretsspørgsmålet. Tamatuma missaani ila suleqatigiinneq taamanikkut naalakkersuisuupput Inuit Ataqatigiit Siumullu ataatsimoorlutik, tassani Jonathan Motzfeldt siulittaasuulluni. Ima ullorsiortanngikkaallaratta ima ataatsimoorsinnaaneq pisariaqartinneqarsimavoq. Kinaassutsimik nalornineq taamani piusoq sorsunnissaa ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaattumik ila atuarfik tassaavoq qallunaanngorsaaffik, qallunaatuinnaavik atuartitsisoqarmat. Taamaattumik Aasiviup kingornatigut una aatsaat kalaallit imaat qanoq oqassaanga isiginnittaasiat sangujartortoq imminullu tatigineq taanna annertusiartorluni. Aajuku Motzfeldt simartoq, Josef, Jonathan, taava uanga Moses Olsen. Inuiattut nammineq ulloqalinngikkaallaratta kristumiussutsikkut nalliuttorsiornerit kissimik pisarput. Upperisarsiornikkut malunnaatilimmik ulloqartitsisarnerit kisimik atuukkaluarput ila. Tassalu nunatsinni suminngaanniit aallartissuugut, juullimi kina kaajallallugu sorpassuupput. Kisiannili soorlu inuinnartut tamatta ataatsimoorfissatsinnik soqanngilaq. Sumilluunniit upperisaqaraluaruit angutinoortaruit, arnanoortaruit, suulluunniit eqqumiitsut pissusilersuutit imaattorukkit inoqatinnut ataqqinnikkuit tassa naammapput inuiaqatigiigutit taava uagut tamatta taava illersoqatigiissuutit. Ullumi ulloq tassaavoq juunip 21-at, ullumikkullu tassa juunip 21-ani nalliuttorsiornerput peqquteqarpoq. Tassa oqartarpugut ulloq taanna ullortuneq niusoq, ila taavalu nalunnginnatsigu aamma ullukinneq aamma immikkut. Taanna qangaaniilli aamma ullorsiutigisaripput taamaattumik aasarinnerani taanna aalajangiussimasaq assut pingaartissimavarput ulloq taannaassasoq. Inuiattut ulloqalerneq 1985-imi kisimi pinngilaq, unali erfalasorput aamma 1985-imi amuneqaqqaarpoq. Tassalu taamaalilluni imaat naalagaaffeqatigiit uani immikkut erfalasoqarsimanngittutuaangatta uagut. Taamaattumik 85-imi erfalasortaarnerput iluatsillugu 21. juni inuiattut aamma ullorsiorneq peqqaarpoq. Ulloq manna neriuppunga kikkut tamarmik nuannisaarlutik atorumaaraat, aammalu eqqaamassavarput inuiaat kalaallit manna ullorsiorfigigaat. Taamaattorli aamma nunaqqatigiit inuiaqatigiillu tamatta naligiimmik maani kivitseqataasugut inuiaqatigiinnik siuarsaasuullu Kalaallit Nunaanni tamatta aamma qutsavigineqassuugut kikkuugaluarutta. Taamaattumik ataatsimoornermik ulloq manna aamma takutiffigissavarput avataaneersunik tikilluaqqusinermik inussiarnisaarnermik kiisalu akornatsinni nuannersumik pisarnerput malillugu ataatsimoqatigiinnissamut tamassi ajunngitsumik kissaappassi. Ilanngutassiaq pillugu imaallaat aamma paasisaqarluarpugut. Ilaana. Takusinnaasatsitut Nuuk tassa aallartinnitsinni eqqaareerneratut nillikujukkaluartoq inuit aggiasut amerligaluttuinnarput. Tassa ulloq manna pingaartinneqaqigami sila aporfigineqanngitsoq takusinnaavarput. Tassa sila aporfigineqanngilaq. Kisiat kinamita ullumi inuuisseerpa? Takulaariartigu. Hej, Nuna. Hej. Hej, meeqqat. Meeqqat ilateritigit? Jaa. Hej. Takuuk. Isileriallaratta mamakajatta. Imalluta. Aamma ila inuiaat ullorsioratta ila. Ila. Inuiattut ullorsiorpugut. Taava? Ilissi nalunngilisiussaaq inuiattut ullorsiortarnersut. Uangaana eqqaamanngikkikka. Immaqa Nuna nalunngeruttoraa. Nalunngiliuk? Unami una suna? Erfalasoq. Qanoq aamma taaneqartarpa? Aap. Uanga taasarpara aappalaartoq. Avannaamiuunga. Kisianni erfalasuuvoq ila. Kalaallit Nunatta erfalasuuvoq. Ila. Inuuna, inuiaat ullorsioraangata sulerisoqartarpa? Eqqaamaviuk illit? Susoqartarpama? Kalaallisoortoq. Aa, ila. Kalaallisooqartarput. Qanormaa kalaallisuut isikkoqarpat? Nassarnikuuvoq immaqa. Takulaassuamut. Sunaana? Aa, takulaat. Uu. Takulaat, takutilaarsinnaaviuk? Tigoriarlugu. Joo. Assa. Suu. Aajuku. Maali imatut. Imatut aamma isikkoqartarpoq kalaallisut. Kukussat. Kiamukuppiuk? Uanga. Wow. Kusanaq. Uanga una. Ataata una. Ilissi taassi. Piareeqqavit? Ting. Ting. Piareeqqavisi? Ja. Aat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kalaallit Nunaat. Happy birthday to you. Yay! Yay! Mattattortarpit? Ja. Ja. Mattattortalerama. Mattattortaleravit. Aamma puiseqqaanniuttarput. Illit puisinniartarpit? Kina puisinniaqatigisarpiuk? Aataasa. Aataasa, ila. Illit puisinniaqataassagaluarpit? Taava qanoq ittarput puisinniartut? Qanoq tunngoortarpat? Tunngoorlutik. Sunaagami. Takutilaaruk Maalimut. Uanga naluara suna. Imaaliorluni. Ai. Piu. Taama. Taamani. Okay. Aleksi. Meeqqat baajassavagut. Immaqa aanakkut ugguuna baajersinnaavagut. Aanaqqiikkullu. Ila. Baajerpagut. Arnat aanakkut pilluaritsi. Tamassi pilluaritsi. Bye. Happy birthday, Kalaallit Nunaat. Nuann. Yes. Tassa arfineq-pingasut qeqqaniit kommunit silataaniit maanga Nuutoqqap tungaanut ingerlaarnerit aallartipput. Apuutingaalissapput, aap, inuit ingerlaarput, toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Inuit amerlatsikkiartorput tassa kommuniminngaanniit maangarujoortut apuutingaalissapput, kisianni aamma ullup ingerlanissaa malillugu minutsialuit qaangiuppata Uumatip nipaa tassa erinarsorlutik aallartittussaapput. Suu. Taava taakku erinarsoreerpata qamutilittartoqassaaq tassa puiseqqaarniunneq aallartillugu. Taavalu nunarsuarmi paggannerit annersaat pisussaalluni. Aap, assimi uani takusinnaavarput tassa angallatit amerlasuut maaniipput. Kommunimit oqaatigineqarpoq 40 allatsissimapput, tassa aana erinarsortut aallartipput. Pisinnaasatitut inuppassuit maangakaapput erfalasorput. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Maani ullorsiornerput malunnartinnissaanut aallarniutigivagut, Uumatip nipaa atoraat nunarput erfalasorlu. Tassa ullumikkut pisussat eqqaalaassagutsigit, puiseqqaanniuttoqartussaavoq, tassanilu peqataasussat 40-upput. Pinnattaassat eqqaalaassagutsigit, aquuteralak siulliulluni apuuttup pinnattaassarivaa. Tulliullunilu apuuttup pinnattaassaralugu gummibåde. Pingajullunilu apuuttup pinnattaassarivaa, Katuamut pisissutissaq. Tassa tamaani puiseqqaannianneq aallarnertussaavarput Arctic Commando aamma Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit qamutilittarnermik. Taassumalu kingorna borgmesteri Avaaraq Olsen oqalugiarumaarpoq. Tusarfigeqqikkumaarpugullu aamma Uumatip nipaa. Taassuma kingorna Annaasissuttoq Oqaluffiani naalagiaqatigiinneq piumaarpoq. Uani takusinnaavarsi ullormut susoqarsinnaanersoq, eqqaasitsissutigilaassuaqali una nuiffip silataani pisussaq illup iluani nuunneqarmat nuiffimut. Ja, tassa immaqa puiseqqaanniunneq aallartinneqariaannanngorpoq. 2 minutsit qaangiuppata. Tassa oqarnittut peqataasussat 40-upput. Siulliummita minutsit qassit atussavai? Ikani malinnaaffigineqarsinnaapput puiseqqaanniuttut aallarnissaat. Tassa takusinnaavarput maani aajuna qamutilertarneq aallartilivippoq. Aana utaqqiinissavarput qamutilittarnissaq. 20, 30 ingerlasimallutik. Ullumikkut tassa peqataasussat 40-upput. Ullumikkummita siulliulluni tikittussap minutsit qassit atussavai? Qamutilittarnissaq utaqqerujuuginnassavarput. Erniinnannguaq puiseqqaanniunneq aallartissooq. Aap. Ataaserlu taava allassapput. Jee, puiseqqaanniunneq aallartippoq. Pisaqarsimalluni tikittoq siulleq. Pissanganaq. Eqqaalaarsinnaavara tassa assilisikkusuttut. Ikani KNR-ip biiliisa tunuatungaani assilisissinnaamata, aajuna aana assilisissoq. Aap. Yes, aajuna takusinnaavarput. Ii, aallarput. Tassa angallateeqat 40 aallarput. Aajuna Arktisk Kommandomiut paarsipput. Oqaatigivaa tassa oqaaseqartartup issuma Paaliip oqaatigaa ukioq kingulleq minutsinik 25-nik halv time tungaanut ingerlasimapput. Pissanganaqaaq ukioq manna qanoq sukkatigisumik tassa puiseqqaaniunneq ingerlanneqarumaartoq. Tulluusimaarnaq. Assut. 40 peqataapput ukioq kingulleq 25 peqataasimasut. Puisinniarpassuit. Tassa, ja, erniinnarsuit tassa pisussat tulliat aamma nunarsuarmi paggannerup annerpaartaat tassa pisussaavoq. Pissanganaqaaq aamma taanna. Ja, tassa aajuku takusinnaasatsitut assimi. Soorunami inuit malinnaapput angallateeqat aajuku puisinniat aallarnikut. Aajuku inuppassuit. Tassa paasisarput malillugu pagganneq. Allanngorsimavoq, allanngorsimavoq. Uagullu aamma borgmesteri maani oqalugialernerani oqaatigisinnaavarput Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqaaseqartinnikuugatsigu. Taanna takulaassaaq. Asasakka nunaqqatit. Inuiattut ullorsiornitsinni uummammit pisumit pilluaritsi. Ullortuneq ullumikkut nalaapparput. Qaamaneq neriuummik pajuttoq aasallu kissalaarnera tamatta misigiartuinnarparput. Aasaanerani inuiattut ileqquut malillugit pilineq aammalu ukiarnissaanut nukissanik aallerneq massakkut atorlualeruttorparput. Qanortut tamannguasi aasarsiorluarisi. Aammalu inuiattut ullorsiornitsinni ataatsimoorneq misigisarput. Aammalu aasaanerani qaamarngup neriummik pajunnera, kissalaamillu pajunnera tamatta ataatsimoornermik aamma ukioru atugassatsinnik toqqammaviliigili. Ullorsiorluarisi, aasarsiorluarisilu. Tassa nunarput isoqartoqimmat avannaaniit kujammut borgmesterigut aamma oqaaseqartinnikuuagut. Taanna aamma takulaassavarput. Inuiattut ullorsiornitsinni, kommunitsinni, nunatsinnilu innuttaasut tamassi qamannga pisumik kommunalbestyrelsi sinnerlugu pilluaqqurusuppassi. Inuiattut aaqqissuussaanitsinni ikioqatigiinneq immitsinnullu susassaqatigiilluta ingerlatsisimanerput napatitsisoriuarsimavarput, tamannalu suli nukittorsartuassavarput. Ineriartorneq toqqissisimanartumik ingerlassappat kammalaatigiinneq ataqatigiinnerlu inuiaqatigiinni pisariaqartinneqarput. Oqaatsit ulluinnarni atukkagut inooqatigiinnitsinnut akornutaasumik atorneqarsinnaapput, illuanilli nunarsuup inuuffigisatta pitsaanerulernissaanut atorneqarsinnaallutik, tamannilu tamatsinnut pisussaaffiliivoq akisussaassuseqarnermik eqqaamasariaqakkatsinnik. Allaanerusumik pilersitsisut imaluunniit isumaqartut ilaginissaat inissaqartissavarput. Taama inuiattut iliorsinnaanngikkutta isumaqarpunga sanngiissuseqarnermik takutitsissasugut. Uatsinnut qiviarluta maniguuttumik naligiittumillu aallaaveqartumik oqaloqatigiikkutta qamuuna paaseqatigiinnissarput angusinnaavarput. Inuk sapiissuseqarluni sutigut tamatigut ataqqinninnermik asanninnermillu uummammioqartoq nunarsuarmilu pitsaasumik inuunissatsinnut aqqutissiuussisoq borgmesteritut immikkut maluginiarlugu ataqqivara. Inuiattut assigiinngissutigut nukittoqqutigissavagut avissaartuutiginagit, nukittoqqutigut atorluartigit inuiaqatigiit nukittorsarnissaannut, tamannalu nalunngilara sapinngikkippput. Inuiattut ullorsiorluarisi, qujanarlu. Asasakka Kommune Qeqertalimi innuttaasut maanilu najuuttut tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Ullut makkua aasap ilisarnaatai aqqusaarpagut. aasap ilisarnaatai meerartagut meeqqat atuarfianni naammassillutik nuannaartut, ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut naammassillutik nuannaartut, inuussutissarsiutitaarniarlutik ilinniartortagut inuussutissarsiutiginiakkaminnik naammassillutik nuannaartut, isigisat misigisallu siunissami isumallualersittarpaatigut inuunermillu qaamasumik ornitaqartugut eqqaaseqqittarluta. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsip pingaartippaa meeqqat inuusuttuaqqallu pitsaasumik siunissaqarnissaasa suleqataaffiginissaat. Taamaammat immikkut suliniutinut peqataanissarput pingaartittorujussuuarput nukittorsaaqataalluta aammalu annertusaaqataalluta. Innuttaasunut peqataatitsineq pingaartitatta ilagivaat, pingaartipparpullu aamma meeqqat kommunip ineriartorneranut peqataatinneqassasut. Kommune Qeqertalimmi suliniuterpassuaqarpugut ilaatigut inuussutissarsiornerup ineriartortinneqarnissaanut tunngasunik aammalu takornariartitsinerup annertusarneqarnissaanut tunngasunik suleqataalluta. Suleqataanerpassuagut taakkartoreerakkit innuttaasut tamaasa inuiattut ullorsiorluarnissaannik kissaappakka. Persuarsiorpunga tulluusimaarlungalu inuiattut ullorsiornitsinni innuttaasut sinnerlugit oqaaseqarsinnaagama. Tamassilu ullorsiornitsinni pilluakutsooritsi. Piffissap taamaasinerani inuiattut ullorsiortarnerput isumaqarpunga torrallataasoq. Tassami ukiorsuaq nunarput apummik qallerneqarsimalluni qaalloriinnanngoraangat nunatta qanoq minguitsigalunilu eqqissinartigineranik misigitittaraluaraatigut, nunatta qorsooqqissiartorlunilu naasut sikkeralernerisigut soorluuna nuannaarnerulersillutalu neriuummik tunisaraatigut. Aammalu piffissap tamatuma nalaani meeqqat atuarfianni naammassillutik allagartartaartut, ilinniakkaminnik assigiinngitsunik naammasserrattut, inuusuttorparujussuit inuiattut assuutigut atorlugit ilinniarnertuunngortut, angajoqqaat qitornaminnik naammassititsiartorlutik tikeraarsimasut persuarsiornartumik nuannersumillu tamatsinnut misigisaqarfiusarput. Soorluli inuiattut ullorsiornitsinni inuiaqatigiittut pingaartorsiutigisagut suli persuarsiornarnerulersittaraat. Nalunngisatsitut nunatsinni aasaq sivikikkaluaqaluni ukiuni tuusintilikkuutaani ileqqorput atorlugu ukiussamut nammineq nerisassatsinnik ullunilu pingaartitatsinnik pinngitsoorsinnaanngisatsinnik pilisarneq inuiaqatigiittut ilaqutariittullu annertuumik pilluaatigisarparput. Taamaattumik inuiaqatikka aasarsiorluarnissassinnik ukiussamullu pililluarnissassinnik kissaappassi. Neriuppungalu silageriarpat ileqqorput malillugu ilaqutariittut ataatsimoorluta silami ullorsiornerput nuannersumik nalliussiumaarlutigu. Tamassilu pilluaritsi. Asasakka, nunaqqatit, innuttaaqatit. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Ullumikkut ulloq uannut immikkuullarissuuvoq. Ullumikkummi borgmesteritut siullermeerlunga ullorsiornerivara. Taamaattumillu kommunalbestyrelsip innuttaasullu uannut tatiginnillutik takutitsinerannut qujanaq. Ullumikkut ulloq nunatsinnut asasatsinnut tunngasuuvoq. Tulluusimaarutissaqaqaagut. Suliffissaaleqineq aatsaat taama annikitsigaaq. Inuusuttut ilinniarnissaminnik aalajangiisimasut aatsaat taama amerlatigipput. Covid-19-imik tuniluunneq nunanut allanut naleqqiulluta anigorluaqaarput. Pitsaanerusumik suliassagut amerlapput. Tamannalu ikioqatigiinnitsigut pitsaasumik naammassisinnaavagut. Qujanartumik suliniuteqartoqartarpoq akisussaaffimmillu tigusisoqartarluni. Kajumissutsiminnik sulisut ullut tamaasa meeqqanut tamanullu sammisassaqartitsisartut akisussaaffimmik immikkut ittumik sullissisuupput maligassiilluarlutillu. Tamassinnut ullut tamaasa nunatta najoruminarnerunissaanik suliaqartuususi qujanaq. Tamassilu inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Asasakka nunaqqatikka, inuiattut ullorsiornitsinni qamangavik pilluangaaritsi. Kulturerput ataatsimoorluta ullumi nalliuttorsiutigissavarput. Inuiattut ataqatigiinneq, suleqatigiinneq peqatigiilluarnerlu siulitsinnit pigeriigarput tammatsaaliortuartigu kinguaatsinnut ingerlateqqittussanngortillugu. Ikioqatigiillaqqinnitsinnit meerartavut utoqqartavullu isumassortuartigit. Meerartatta inuusuttortattalu ilinniagaqarlutik siunissaat pillugu suleqatigiilluta. Pinngortitaq avatangiiserisarput eriagalugu paarilluarlugu atoqqiineq atorluaanerlu inuunitsinni inittorsartuartigu. Kingumut qaamanertuseqqippugut. Pinngortitamilu kusanangaartumi nuna avatangiiserisatta sikkeraloruttorfianni toqqissisimalluta nunatsinni inuusugut Jakob Thue-Egedep taalliaasa ilaanni oqaatsit atugaasa issuaaffigissavakka naggasiutigalugit. Ila qujanartoq nunannguami, kalaallip kiap malugissanngilaa. Inuugatta maani sioranata pikittorsuit ungataanni. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqikkitsi, ulloq persuarsiorlusi atorluarisiuk. Borgmesterit tallimat takusaqarfigereerparput, tassa oqaatigisinnaavara inoqartorujussuanngorpoq maani aallakaatitsiffinni. Ja, tassa. Borgmesterit takoreeratsigit massakkut aamma tusaamaneqarlualertoq Qupanuk Olsen, taanna inuiattut ulloqartarnitsinnik pingaartitseqisoq pulaalaarnikuuarput. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Tikilluakulooruk, iserniaritsi. Uanga Qupanuk Olsenimik ateqarpunga. Civilmineingeniøriuvunga namminersortuullunga. Sunngiffinnilu Kiosk Greenlandimi videoliortarpunga. Sisamanut meeraqarpunga aamma ueqarpunga. Today, on the 21st of June, is Greenland National Day, and I'm going to show you some of the activities we do to celebrate our National Day here in Nuuk, the capital of Greenland. Qupanuk Olsen ukioq 1985-imi inuiattut ulloqalernitsinni inuuvoq. Taamaammat inuiattut ulloqartarneq ilitsoralugu. Nuannersut pilluarnartutut inuiattut ullorsiornerput eqqaamasarpara. Aamma meeraallutali Qaqortumi tissalutut eqqaani nipilersortoqartoq, qajartorteqartoq, assigiinngitsunik nerisassanik pisiassaqartartoq, soorlu meeqqanik aamma pisitsisarnerit, ilumut nuannertukulukulummik eqqaamasarpara. Inuiattut ullorsiorneq juunip 21-ani pisartoq sioqqutsillugu. Persuarsiornerit aallartinneqartarneri Qupanuup puigukkiussaanut ilaavoq. Qaqortumi ullut arlallit sioqqullugu nipilersortoqalaalertareertarpoq, tissalutut eqqaat kusassarneqartarpoq, erfalaserfiit ikkussuunneqarlutik, immaqa aamma naasut ileeqqaallutik. Taamatut malinnartarpoq piareersartut. Taava aamma meeraalluta 90-ikkunni ujaqqanik eqqumiitsuliat ulloq taanna imaaterneqartarnikuupput. Takutinneqartarnikuupput, nittarsaanneqartarnikuupput, taava tungaanut tassa naammassiniarsaralutik ujaqqanik eqqumiitsuliortartut illoqarfik pinnersarlugu pisarnikuuaat. Pissanganakuluurtarluni. Welcome to Kjos, Greenland! This week's 1 minute is about the Greenlandic national costumes. We have three main kinds of national costumes here in Greenland. Inuiattut ullorsiornermi kalaaliuneq tulluusimaarnarnerulertarnersoq Qupanummut apeqqutigaara. Kalaaliuneralunga misigisaqaanga. Imaluunniit kalaaliuneq tulluusimaarutiginerulertarpara. Aamma una ila kalaaleqatigut ataatsimooqatigineri. Inuiattut ullorsiornerput ila kalaaliugatta pingaartittaqaaq aamma malunnartaqaaq allat kalaaleqatit ilagisat qanoq aamma persuarsiooqataatigisarnersut. Qupanuk sisamanik meeraqarpoq, kinguaaminullu ilitsoqqussimasani ingerlateqqillugu. Soorunami pingaarteqigakku uanga aamma meeqqannut ingerlateqqippara. Aamma uanga angajoqqaama pingaartinnikooqimmassuk. Soorunami ingerlateqqiinnarpara. Aamma ukioq manna eqqarsarpunga programminik allanut soqartaaleruma meeqqakka ilagiinnaavissallugit, siorna filmiliornermik meeqqakka ilagiorpianngitsoorakkit, kisianni ukioq manna taakku aallunneralugit ulloq ingerlatissamavara. Life is amazing! Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nukari oplæg. Inequnartorsuummik nungussanngillat. Aap. Tassa inequnartorsuit inuiattut erinarsuuterput atoreermassuk. Inequnartunut allanut aamma erinarsortitsilaassaagut. Inuiattut ullorsiornermi kalaaleqaterput tamaasa. Ulluulik. Pilluaritsi. Ajunngissuusi, ullorsiorluassuusi. Inuiattut ullorsiorpugut. Pilluakkunuugut sineriammi tamaavimmi. Qaqortoq aasiit alianaateqaaq. Qaqortoq nuanneqqiffissaarinninnut tamaat nuannerluni. Nunannaagoq. Inuiattut ullorsiornitsinni nunaqqatikka ilaquttakka sinerissamilu tamaavissi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi tamassi Kalaallit Nunaanni. Neriuppugut nuannersuaq atussagisi ullorsiorsuarisi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamaavissi pilluaritsi. Haluukkut, sinerissami inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Kujataa nuanneq, silagik. Haluu, inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi, Qaqortuminngaanniit qorsooqit, naasunaallutit. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi Kalaallit Nunaarmeeqatigut. Qallunaat Nunaanniittullu nuannisarluarisi. Ii, Qaqortoq nuann. Ineqatit pilluaritsi Kalaallit Nunaammiut. Qujanaq. Ullorsiassarisi. Qujanaq. Nukariikullu aamma inuiattut ullorsiornitsinnik erinarsoreermata assinik maanngaanniit toqqaannartumik takusaqassaagut. Tassaana takusinnaavarput inuppassuit maaniipput, Nuuk unerisimavallaanngilaq, qiianakujuppoq taamaammat. Taamaammat oqorsarnikut takuneqarsinnaapput. Puiseqqaaniuttut aallarput minutsit 23 matuma siorna. Pissanganarpoq siulliit qaqugu apuutissanersut. Borgmesterput tassa Avaaraq Olsen maanna oqalugiarpoq, oqalugiarneratalu nalaani aajuna takusinnaavagut Nuutoqqamiit aallakaatitsisut. Tassa aamma oqaatigisinnaavara Kittat ukioq manna ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Kittaniit aamma aallakaatitsiumaarpugut. Kittaniillu aallakaatitsinnata maanngaanniit tassa takusaqalaassaagut aajuna suleqaterput Arne Hansen dronimik aallakaatitsivoq. Tassa oqaatigisinnaavara puiseqqaaniuttut apuunnissaat aamma utaqqimaarparput. Oqaatigineqarnikuuvoq aamma nunarsuarmi paggannerit annersaat maani pisussaasoq. Naatsorsuutigaara borgmesteri Avaaraq Olsen oqalugiareerpat pagganneq pissasoq. Atagu assit uku nuannerluinnartut namminerlu oqaluttuartut takulaariartigu. Tillykke med nationaldagen. Tillykke med Grønland. Tak. Og så vil jeg gerne have hjælp fra en hel masse børn. Meeqqanik ikiortikkusukkaluarpunga. Maanngarsinnaagissi ikioriartorlunga. Massakkut nunarsuarmi paggatsitsinerit annersaat pisussanngorpoq. Kissassilaarfissanngorpoq. Qanilleriarlusi. Meeqqat paggatsitseqataarusuttut aammakku amakujuit tigusassat. Tamaanga kissasseriartukaaniaritsi. Avaaraq peqatigalugu kisitsissuugut tiiminngaanniit. Ja. Maanga qaqiinnassapput paggatsitsinermut peqataaniartut. Meeqqat qaaniaritsi. Aap. Tiiminngaanniit. Qaqisussaq qaqitilaariartigu. Mamakujunnik tigusiinnassuusi. Mamakkununnga tigusiinnassuusi ikuma saapanat. Aana? Yay. Aamma. Piareerpisi? Paggattussat piareerpat? Ii. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Paggat! Ii. Oh. Pas på. Kissappisi? Hej. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavara ikani KNR-ip biiliisa tunuini assilisittoqarsinnaammat assillu taakkua kommunip nittartagaani ilineqarumaarput. Aammalu asseqaruit nammineq tassuuna aasinnaajumaarpat assit. Ataatsiminngaanniit pisussaq Inussiviup saavaniittussaagaluaq Nuiffimut nuunneqarnikuuvoq. Aammalu aamma eqqaasinnaavara qulingiluat qaangilaarneraninngaanniit Kittat ukiuni 40-nngortorsiornerat taakani malunnartinneqarumaarmat. Ilaatigut qassannermik unammisitsisoqassamaarluni. Kaffeqartinilu. Tassa Nuutoqqamiit aallakaatitsinerput suli ingerlavoq. Oqaatiginikuuara Kittat ukioq manna ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Maanngaanniit tassa Nuutoqqap maani aallakaatitsiffitsinniit Kittanut nuunniartussanngorpugut, siullermilli Kittat ukiunik 40-nngortorsiortoq pillugu ilanngutassiaq atagu takulaaraariartigu. Aaqqissuutassakka apersortittussanut. Siullermeernikuuakka seeqqini naammassereerput millillugit apersortittussat pissai. Puisimmi amiata naammassinissaa tikillugu maani suliarineqartarpoq. Taava alersissaa tullinnguuteqqavara. Kittanilu sulisut kalaallisuunik inaarsaaleruttorput. Massakkut alersit ikanngualerpakka, nutaanik ikanngualerpakka. Taakkua massakkut ulapputigivakka. Kittat avataanit pisiniarfigineqarsinnaanngillat, kalaallisuuliortummi sullitatik qanimut peqatigalugit uuttortaajutigalutik inaarsaasarput. Taava misilereerpaat inuttassaata naammagivaa. Taava tullinnguuppakka una qernertortaleruni aappaluttortaleriarlugu. Taava uku ikkussuullugit. Taava tullinnguutissavakka kamisai portussusaa killavaavilu ikkunnissaat. Ammerinerit, neruttuinerit nuilarmiullu kikisimasut maani aamma suliarineqartarput. Attartortagaatigut atorluarneqartarami. Ingammik aamma apersortiffiup nalaani. Tassa uku qangarsuarli pigivasi? Ja, qangarsuarli nuilarmiugut kikikulalermata, aallaqqaataani suliareqqippakka. Kittat pisiniarfianni kalaallisuut attartugassat saqqumisinneqarput. Ataatsikkut ilaanni takkuteriataartoorsinnaasarmata. Taava misiliititsinerlu aamma sivitsortoorsinnaasarluni. Taava piffissamik innimiinniisoqarsinnaavoq misileerusuttunut. Sunik attartortarpat? Immaqa aamma apersortittunuunerusoq. Imaluunniit tassa nalliuttut arlaat. Kisianni tassa apersortittut taakku nalliuttorsiutigineqarnerpaasarput immaqa. Mersortartut uku apersortittoorniartunut kaammattuutissaqarput. Sioqqutingaatsiarlutik piareersartalernissaannik ukiut marlulluunniit pingasulluunniit. Piffissaq sivisoorujussuaq atortaratsigu. Suliagut aamma imaannanngitsuusaramik. Imaannaanngitsuusaramik eqqarsarluarnissaq aamma atortaratsigu. Nuannertaqaaq taava aamma kisianni soorunami unammillernartaqaaq. Inuiaat ullorsiornitsinni pilluarniarta tamatta. Ja, tassa sinerissami ullorsiortut pilluaqquakka, nuannaarluarparsi, neriuppunga silamik nalaarsilluarmaartusi. Qujanaq. Pilluaritsi, nuannaarluarisi. Inuiaat ullorsiornitsinni pilluaritsi tamassi Kalaallit Nunaanni. Ja, massakkut Ammeriviup Kittat eqqaaniippugut. Takusinnaavarpullu kaffillernissamut tassa piareerluinnalersimasut. Sila suli tassa nilleqaluartoq aporfiunngilaq manna ulloq pingaartorsiorfiummat. Maani nikorfaqatigaara Kittani ningiuaraq Sofia Amundsen. Aqutsisuaraq. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, 40-nngortorsiornersinnilu pilluaritsi. Qujanaq ilissilu, inuiaat ullorsiornitsinni pilluaritsi. Tassa ulloq manna, ja, tassa apersorneq ingerlatinnagu ilanngutassiamik takoqqaalaartussaavagut. Tassa suliffeqarfiit pilluaqqusisut aamma pulaarnikuuvagut. Erniinnararsuaq taanna ilanngutassiaq takulaassavarput. Takunak. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Tamassi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Aatasa! Ja, tassa pilluaqqusisut takoreeratsigit, aatsaannguaq oqaatigereerikkattut Kittammi ningioraq. Aqutsisuaq. Aqutsisuaq, ningioqqami taaniaannavippakkit. Nikorfaqatigaara. Tassa ulloq manna qilanaarisimasarsi nalliussiinnakaseqaaq. Ja, tungaanut piareersarnikooqaagut. Massakkullu ullumi kiisami ulloq nalliullugu. Ja, sila aamma aporfiginngilarput soorlu illit aamma oqaatigigit. Pissangarsuataaratta sila qanoq innissaanut. Kisianni ajunngilaq maaniissaagut. Tassa uagut aamma neriuutigingaatsiarnikuuarput siallissanngitsoq. Qujanartumillu tassa siallerunnaarsimavoq. Ja, tassa aamma kalaallisoorluni aamma siallertoq. Naamik orniginarpallaarneq ajortoq kalaallisuussalluni. Kisianni ajunngilaq, ajorinngilluinnarpara, iteramali sila takugakku. Silaannariinnarpoq. Yes, ajunngilaq. Så. Tassa ukiut 40 kittat pilersinneqaqqaarmalli massakkut ukiut 40 qaangiupput. Ukiorpassuarni taakkunani arlaannik eqqaamasaqarsimassaasi? Ja, ingammik suleqaterput Antoinette Antu. Taanna oqaluttuassartaqarluarpoq, sulinikut angumerinikuugamigit, sulisimasut siulliit angumerinikuugamigit. Taava uanga kingulliullunga sulilernikuuvunga qamani Kittani. Yes. Kitta, tassa una mersortarfik anginngikkaluartoq nunatsinnut isumaqartorujussuartut taaneqarsinnaavoq. Tassa ila kalaallisuunik taanna sanaartortarnermi qaamarsaallusi aamma ikiuuttarpusi. Ja, sapinngisanguatsinnik ikikkaluaqaluta, unnukkut atuartitsinerit, ammerisitsinerit, ullut tamaasa saaffiginnittut, apeqqutiginnittut, kalaallisuutit qanoq paarissanerlugit imaluunniit piserusullutik. Saaffiginnittoqartuaannavippoq, aamma amiutitik immaqa errorteqqikkusullugit imaluunniit pisiniartoqarusunnersoq, amini uagut piserusussinnaanersugut. Kisianni tassa sapinngisamik Kittat nammineq kalaallisuunik tassami pilersitsisuuvoq. Tassami nammineq suliatsinnik ammit nammineq suliariniartarpagut aamma attartortagaatigut. Yes. Uani assersuutitut atussaguma kalaallisuutaarusuppunga-mi-atagooq nalullungalu qanoq sanassallunga. Ja. Ilissinnut saaffiginnissinnaavunga. Ja, innersuutigisarparput nammineq amermik pissarsisinnaaguit. Imaassinnaasoq neriorsuisinnaanngilagut mersuussinnaanerlutit, tutsiterissussinnaanerlutit. Suliagut massakkut ukiut tulliuttuni attartortagaatigut aaqqissoqqikkusunnerullugit, taakkua ukkatarerusunneruagut. Taava amiutigullu naammassisut tassa attartortakkanut atorusullutigit. Taava ajoraluartumik innuttaasunut pisiassaateqanngilagut amernik imaluunniit naqqaniit sulianik. Aaqqissuilaarsinnaasarpugut kalaallisuunik soorlu neruttugassaappata, nerukillisassaappata, imaassinnaasoq tigoriataarigut. Apeqqutaajuaannarpoq suliaq qanoq annertutiginersoq. Tassa aamma uuma ullup ilisarnaatigaa puiseqqaanniunneq. Taava aamma taakku puiseqqaartut kingullermik halv time missaa siulleq tikiussinikuusimavoq. Taanna arlaannik pilersaaruteqarfigaasiuk? Tassa neriuppugut amertai assigiissaassappata unammissutissatut, qassannermik unammissutissatut atorneqassasut. Kisianni pissarsinngitsuussagaluaratta sillimmateqarpugut angeqqatigiiaanik, massakkut aaserput qerititsivimmi ippassaq qaqippagut. Tassa unammeqataajumasunik nalunaartoqarnikuuvoq. Yes, qujanartumik nalunaartoqarnikuuvoq. Tassa sianerfigissavakka aamma takkutissappata, takkutissanersut ilumut. Taava kisianni aamma takkutinngitsuussagaluarpat arlaat aamma pisussaqarluni. Unammeqataasussaqarluni. Sofia Amundsen uterfigeqqissavatsigit. Tassa ilanngutassiami aamma takusassaqarpugut. Ullumikkut sunaaffa aamma nunarput kisimi inuuissiorani, aamma allamik inuuissiortoqartoq. Ilanngutassiaq takulaaruk. Una angut immaqa tamatta kinaasoq nalunngilluarparput. Hinnariup nuannequtaa qimasorsuugami. Taamaattumik aamma ulloq taannarpiaq juunip 21 Hinnarik inueqarami. Tassa taama ullulernikuuara. Taava takusinnaavara qujanaq timmisartuukkatsigut. Ja, pilluaritsi 43-liuvoq. Utu. Utu, utoqqasaannguanngulerpoq. Tassa taamaappoq. Hallo. Hej, Hinnarik. Makkorsi-. Naamik, Hinnarik una. Naamik, uanga Makkorsi. Aliikkusersuisartup Angaju Lennert Sandgreenip ulloq manna pingaartikkamiuk 2004-mi Hinnariusaaqqaarami inuiattut ullorsiorfitsinni inuuissiortarfilerpaa. Taakkua ersinngipajaartumik aaqqissuunnikuuakka Hinnarik 79, H79, Hjemmestyre 79, juunip 21 inuiattut ullorsiortarnerput Hinnariup inuuia. Taakkua saqqummitippallaanngikkaluarlugit taamatut tunuliaqusersornikuuara aamma kinaassusaanut immaqa sakkortusaataalaarniassammat. Angajup Hinnariusaartilluni nunatta ilarujussua aliikkusersuiffigiartorlugu angalaffigisarpaa. Kuisinnerpaamik immaqa inuiattut ullorsiornikuuvugut Qaqortumi ulloq taannarpiaq aasarissuaq nuannersoq inuiaat ataatsimoorfattut Torvimi, Poul Thyssengikkut appisimaartut taamanikkut assut nuannerpoq misigisaq. Kiassuaq aasarissuaq. Taamaannut Nuummi siorna aliikkusersuillungalu ullaakkut ima puiseqqaanniuttoqarnissaanut oqaluttuullungalu tikilluaqqusillungalu ilisaritsisuuvunga Sissiukkami takanani. Taava aamma ukiut pingasut matuma siorna Ilulissani inuiaat ullorsiorluta, aliikkusersuisussaalluta Hinnarik. Ulloq taanna nittaappoq. Nuanneraluarpoq kisianni eqqumiilaarpoq imaannerlu aasarniartugunana. Alaartarpoq. Inuiaat ullorsiorneq. Uuma Angutip Hinnarittut nalunnginneqarluartup inuiattut ullorsiortarnerput pingaartilluarpaa. Inuttaviatanulliuna tassa angajumut ulloq qanoq isumaqartoq. Ulloq taanna inuiaat ullorsiornitsinni inuiattut erinarsuuterput pingaarutilerujussuartut isigisarpara eqqortinnalaartuaannarpoq attortinnalaartuaannarlunilu. Inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoraat imaluunniit nuna asiilasoq. Taakkua immikkut immikkuullarikkaluarlutik kusanassuseqaramik qamuunalu aamma attuiuarlutik. Taakkua killitsinnalaartuaannarput erinarsoqatigiippat pikkorissorsuit, immaqaluunniit meeqqat minguissorsuit nunatta siunissaa erinarsorpata isumaataannaajuaannarpoq nunatsinni tunngassuseqartoq. Taamaappoq. Asasakka nunaqqatikka, ilaquttakka, qanigisakka, ulluinnarni tapersersortikka, tamannguassi inuiaat ullorsiornitsinni pilluarujussuaritsi. Qujanarujussuaq misigisarpassuarnut ukiuni kingullerni. Neriuppunga ukiorpassuarni suli nuannersumik misigisaqartarlutalu inuiaat ullorsiortarnerput pimoorullugu attattarumaarput. Ullorsiorluarisi. Tassa kaagi kusanarluinnartoq, illit aamma aatsaat takuat. Ullumikkut tassa kaffillerneq aallarteriinnguatsiarpoq. Programmi qanoq ingerlassava? Yes, qulingiluaqeqqaat tassa aallarteqqaarnerpoq kaffillerneq. Kisianni kaagi aveqqaarneqassaaq, aggoqqaarneqassaaq borgmesterittaatsinninngaanniit 9.15. Massakkut tanneqarsinngorpiarnerpoq. Taava aamma tikilluaqqusissumik oqalugiassaanga. Oqalugiareerummalli kaagi avinneqassaaq. Taava neriulluta aamma Kittani sulisimasut aggiajumaartut assiliseqatigiikkusulluta maani Kittap silataani. Taava assiliseqatigiinneq pereerpoq tassa tamanut kaffeqarlunilu teeqarlunilu kaageqarumaarpoq. Tanneq qulit naatsorsuutigaarput qassannermi unammineq aallartissasoq. Tassani qassannermi sukkaneqqusaassapput. Suleqaterput ataaseq unammeqataassaaq. Taava marluk unammillernikuupput. Tassa unammeqataassamaarput sukkaneqqusaannermut. Taava qassannermi sukkanerpaamik eqqugassaqarpoq ajugaasoq. Sunamita, kalaallisut ilivitsut immaqa. Naa, ajoraluartumik naamik ima. Kisianni eqqugassaqarpoq. Naluara oqaatigereersimanerlugu suunersoq eqqugassat. Oqaatigerusukkukku sinerissamiit paasilaarnissamut. Yes. Eqqugassaqarpoq, Qiviuninngaanniit eqqugassaqarpoq taavalu aappaattut Kittaninngaanniit kalaallisunut attartorsinnaavoq arnanut angutinullu. Yes. Nuannerunaq tassa massakkut Kittat illussi silataaniippugut, qanoq oqaluttuassaqalaarpa illu? Ja, kingusinnerulaartukkut maanga iserternikuusimapput. Taavalu aatsaat ukiut amerlanngillat, ukiut marluk missaanni qaangiuppoq pisiniarfeerartaa attartortarfik aamma attartuleratsigu. Kommunip illuutiginngilaa una illu, attartugariinnarpaa. Immaqa takorloorneqartarpoq Kitta angisuujusoq, kisianni iserlugu taamaanngilaq. Mersorfissaq inikippoq, ingammik aamma ajoraluartumik ammerivipput inikitsuararsuulluni. Soqutiginnittut amerlaqimmata immaqa siunissami tamanna allanngoraataarsinnaasoq. Tassa neriuutigaarput, taannalu aamma suliniutigiuassallutigu inissaqarluarnissaq taavalu eqqissilluta suliaqarsinnaassagutta pitsaassaqaaq. Ja, Sofia Amundsen, ullorsiorluarnissinnik kissaappassi. Ja, qujan ilissilu ullorsiorluassamaarisi. Tassa aamma suleqatiga Nuno Pedersen, ikani nikorfaqateqarpoq, ornilaassavarput aana. Yes, tassa toqqaannartumik aallakaatitsigatta mikrofon ateqqilaarinnarpara. Nikorfaqateqarpunga Ulla Sivertsen. Ulla, tassa Priscilla Kittani aallartitsisoq aannaagivat. Siullermilli inuiattut ullorsiornitsinni pilluarit. Ja, qujanaq ilissilu tamassi. Ja. Qanoq misigisimavit? Ajunngilaq, attortinnaqaaq. Aallakaatitassiap aanaamut tunngasut nuillattaarnerani. Attortinnarpoq. Tissanang kisianni, ja. Tassa una kittat illoq ilitsoqqussarivat. Qanoq oqaluttuassartaqarpa illit tunginni? Tassa meeraagallaratta ugguuna isaariakkut aqqaamaqqaarluta isipallattarnikuuvugut tipittarnikuunermik. Taava iseraangatta taava qalianut toqqortaalluta soorlu ilaannaveersilaartarluta sianigalugit soorlu angalaarujoorluni toqqortaaterujoorluni ilaanni aliortuarniakuilluta. Illooqqakkalu. Kalaaliingaarami. Aliortortarpa? Unnia kisianni eqqaamanngilakka. Ja, naluara asuki. Tassa aanaarivat Priscilla. Kalaallisuutsinnik qanoq pingaartitsigisoq misiginikuuit? Tassa pingaarteqai tamaasa, qanoruna. Kusanartuunissaat ingammik, soorlu kusaginngisaqaraangamik toqqarluta oqarfigisarpaatigut arlaannik suliatsinnik, una qalipaataa imaassaaq, una imaassaaq soorlu. Eqqortoq oqaatigiuaannarpaa. Tassa kusanartuunissaa anguniartarpaa, mersorneri, qalipaatit katiterneri, soorlu nuilarmiut qanoq takutigissappat, takuvallaarneq tamaasa. Suu, pingaartittorujussuuai, taavalu taamaattuaannarnissaat, tassami. Akerlerisarpaat soorlu taakku kimmikkaat. Massakkut aana eqqissereermat oqarsinnaavunga uanga kusagalugit kisianni. Tassa aana pingaartittarpai, akerlerisarpai allanngorneqalaaraangata. Ja, ilaanni kiiginnartarpoq. Ja. Tassa kalaallisuugut oqaluttuassartaqartorujussuupput ila ilaana. Illit tamanna qanoq misiginikuuiuk, oqaluttuassartaaneq oqaluttuunneqarluartarpit? Immaqa aliortualersaannikuunermi naamik. Joo, soorunami, kisianni imatorsuunngilaq, immaqa qalipaatit taavalu qanga sapangaqanngikkallarmata makku pissakinnerusut sapangartaqarneq ajorput imaluunniit naatsuarannguanik. Soorlu tamakku assigiinngitsut taava qalipaateqannginnikuuneri, qalipaatit nuilarmiullu qanormaa noorliit nassataat, soorlu tamakkukuju annertunngillat kisianni tassami oqaluttuuttarnikuuaatigut. Kisianni angangujunnguanerusoq aliortukkallu. Nammineerlutit kalaallisuuleersinnaavit? Nuiussat taakkua ilikkarnikuuakka, avittarneq misilittagaaginnarnikuuara, mersorsinnaavunga, uanga sapakkeeqiagilaarakkit. Kisianni aamma sapakkeqisinnaavunga. Ammerineq suli iluamik naamik. Taskiliornikuuvunga kaavikkamik, makkua, qanormaa. Namminneq suliaanngitsut. Qanormaa Tunusummiut assigiinngitsukuit kisianni ilivitsumik kalaallisuuliornikuunngilanga suli. Ja. Angorusuppara kisianni. Kittat ukiuni 40-nngortorseerput. Aanagigaluit uumasimasuunimmi qanoq issumassagaluarpa? Persuarsiorsimassaqaaq aamma. Takusinnaallugu kiinaa imatut oqaaseqarujussuanngikkaluarluni kisianni kiinaa. Taamaammat aamma isumaqanngikkaluarpoq taamarsuaq attortissallunga kisianni, ja. Nuillattaarnerani maqaasinarnermik. Det er din første nationaldag. Tillykke. Mange tak. Kan du præsentere dig selv? Jeg hedder Lasse. Jeg kommer fra Randers i Danmark, og er lige flyttet herop her den 2. maj, og skal være her i et år. Din første nationaldag, hvordan føles det? Det føles dejligt. Sådan et sammenhold, der er. Det har jeg jo aldrig oplevet før i Danmark. Det skal man være stolt over at være med til. Tusind tak. Tassa Lasse oqaatigivaa maajimi nuuppoq, aatsaat siullerpaamik inuiattut ullorsioqataavoq. Nuannaritigivaalu taamatut qanilaassuseq, kalaaliusuunngooq tamanna tulluusimaarutigissavarput inuiattut ullorsiornitsinni qanilaarnerput. Suleqatiga Aani Maria, illit aamma nikerfareqarput, mikrofoni alapernaatsoq aana. Mikrofoni alapernaatsoq. Tassa silanillikujummat kittakkullu kaffillermata, kaffinnguarmik tassa tigusilaariarluta. Maanna nikorfaqatigaara Kittanik sulisut ilaat. Qanormaa ateqarpit? Johanne Markussen. Qanoq sivisutigisumik Kittanik sulivit? Katillugit cirka ukiut sisamat tallimat. Ukiorpassuit. Takusinnaavarput illit aamma tunumiusut kalaallisoortutit. Nammineq sanaarivigit? Naamik, sanaarinngilanga, attartortagaatigut, nuannarinermik tunumiunngikkaluarlunga atorikka kusaginermik. Aamma kusanaqaat, qanorippa atorlugit sila nillikujuttoq taamatut? Ja, nilleqaaq, qiianarpoq kisianni kusanarusunnarnermit 40-nngortorsioratta. Tassa Kittat ukiut 40-nngortorsiornerani ilinnut qanoq isumaqarpa? Assut isumaqartorujussuuvoq, kalaallisuugut inuiattut atorluartakkagut pingaaruteqarmata. Pingaaruteqarluarput. Tassa kalaallisuut attartorneqartartut nammineq eqqaavatit. Soqutiginnittoqartaqa? Ilaana soqutiginnittoqartuaannavippoq, ingammik apersortiffiunalaani ulapaarfigisarpagut. Uanga atagu attartorusukkuma qaqugukkut saaffiginnikkuma pitsaaneruvoq? Ajunnginnerpaavoq siusinaarlutit, qaammatipaaluit siusinaarlutit, inuppassuit attartortarmata taava piffissamik tunineqartarpoq misiliinissamut. Soqutiginnittoqartarsimaqaaq? Ilaana soqutiginnittoqartaqaaq. Tassa illit maani sulinikuuninni arlaannik puiunaatsorsisimassaatit oqaluttuamik. Arlaannik eqqaamasalersaalaarniarit ukiut 40-rpassuit angunerini. Aappi, amerlaqaat, amerlaqaat. Sulileqqaarama naluvippakka qanoq suliassaasut, paasillugit aterpassuaqartut imaannalaartarpoq ilaanni. Uu, kalaaliuvunga. Taanna puiunaatsorsiorinikuuara ateqangaarmata kalaallisuuginna. Arnat kalaallisuut. Tassa sulileqqaarama ukiut arfinillit cirka qaangiupput. Kalaallisuuliorneq tassa nalunngillualereersimassavat? Aappi, niviarsiaqqamut atualertussamut kalaallisuuliornikuuvunga. Soorunami amerlagamik tassa mersoriaatsit ilaanni puigortarpakka apereqqaartariaqartarpunga qanormaa una mersussamut. Tassa naggataatigut apeqqutigiinnassavara puiseqqaarniuttunut suli tikittoqartillugu tusanngilagut. Qassannermilu tassa piareersimasuuseqarpusi, aminiuna qassinik piareersimasuuseqarpusi? Ja, pingasunik piareersimasuuteqarpugut, qassattoqassaaq. Kina unammilerpa, illit? Naamik, suleqaterput Antonitta. Qujanarlu apersorsinnaagakkit. Tassa maanngaanniit aallakaatitsinerput. Ja, maanngaanniit aallakaatitsinerput unikkallarsoq, immaqa unippoq. Katuamiit aallakaatitsilluta aallartissaagut 10.50. Katuamiit 10.50 aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi. Soorlumi Kujataarmiut appilaartalertutit. 10.50 aallakaatitseqqissuugut, isiginnaarluarisi. Maannamullu qujagallarpugut. Aammattaaq piniarnermi mersornermilu sakkussaminnik ineriartortitsiuarnarsimapput.